by far ආදේ මිසාලක වරක් එක කූසනේ කංකං අමිල්ලය මිසාලක එම සිකුන්තක අමිල්ලය මේ රංගලු කොල්ද වෙන කහද එච්චෙහි ඒ අය දෙනීම it makes like more mistakes yeah. What difference do you feel like as a software developer mikologo libe opportunities taka Malaysia ga libe opportunities taka ala kiya maybe me podcast is prompt kollema muliyati generator ke hisaba kon friend gen diya kanne ek war power talented developers ek me raj duko foi ka me bera diya tanda Assalamu alaikum. Digital Transformation Podcast ge a episode ka marhaba. Miyadu badda me kollani Javaabu ge co-founder and CTO Arushad Ahmed. Arushad, welcome to the show. Okay, thank you for the opportunity. So you have been someone like mikologa tech field ga hama is a software developer for they were a renowned voice thing. Before we get into that me commerce waraka tech field, how did the interest spark tech field go work for you? ඉතින් අස වර කුරින්සුරන් ෆෙෂිගෙන් මේ එම ෆොරත්තම එක්කලා මේ මාලයක කියවන් ඇස්වරය කසින්න ගේක හොරේකි දෙම මේ ඒගේක හොන්න නේරු කොම්පියුටරේ බාට්ටා ෆොන්න දෙයින් ඒගෙන් දෙයින් ඒරෝ මේ කසින් සෙමහසක කොමසරක එක කෝඩු කොමික කොංගුරන්ද බොඩන් ඒ මාහවලුන් අස්සපිසෑක කොම්පියුටරන් අහොදවරවේ එකමිසා ගේමච්චහි කුඩේ එගොතන් අනෙහ ෆොරතම එක ඉන්ට්‍රෙස්ට් උපදිගෙන් අයි දෙයින් මේ ෆොරතම එක මේ ඕලෙවල් හැදීරු මචීදයාග දෙ ඒරු දෙ ඔරඩි අන ඩිසයිඩ් කොෆ්නි කොම්පිට ස්ටඩිස් සෑක ඔප්ෂණ කරන ගාන දෙන් අනෙහෙන් අස්ලු කෝඩු කුරම් ෆෙෂීකි ඒරුවක් මේ ඕලෙවල් හැදීරු දෙක මේ කොම්පිට ස්ටඩිස්ග එරුජහැනක ඉන්නන මේ ප්‍රොජෙක්ටෙන් හත ඒගතෙරෙන් අස බොඩ මේ ෆෙෂනි දෙ ඒරුස් අස්ලු අනිහෙන් ඩිසයිඩන් නොකුර එක සීතා මේ කෙරියයකත්දානී එක් මේ කොම්පිට සයින්සෙනු නැටෙක් ෆිල්ඩු ගතෝ දෙ සීදාග එක කෙරියෙක් ගොත ඒ චූස්කුරී මේ එක ඔලව නිම්මාෆ මේ ඒලවල්ද දියර මේ සීටසී ගොළුන්ගේරු දැන් ඒරෝයි එක ඔපර්චුනිටිය මේ බයි ස්කෝලර්ෂිප් එච්චසල්ලා දැන් ස්කෝලර්ෂිප් එක ලඤ්ඤා ජෙහ එක ඩිසයිඩ් කරා මිසක කොන්කා ඩිග්‍රී එකත් මේ තානීද දැන් ඒරු දැන් ඔල්රෙඩි දැන් ඕකේ මේ නිම්මේ එක එම්එ ගුලේ දායරයකින් මිසක කම්පියුටර් සයන්ස් දායරය දැන් ඒගොතන් අනේ ඩිසයිඩ් කරේ ඒරු දැන් ඒරු මික කෝඩ් කොන් ඔළුනේරු වෙස්ක ප්‍රෙෆරන්සෙන් හොරත ඕකේ කොම් මේ like maybe Java එනෝනි එහෙම language එක ඒගොත ප්‍රෙෆරන්සෙන් හොරතව කි language එක මේ එම් ෆුරතම මිසාලක ඕලෙවල් කොළුන්ගිර ඒරු කෝඩ් කුරීරු එක මේ ඒරු අස එම ෆුරතම අස්ලු කෝඩෙන් නොලියන එක ඒක ක්ලාව්ගෙස් දෙන එක්සර්සයිස් මේක සුඩෝ කෝඩ් දැන් ඒරු නොසිංගේ මේක මේ සුඩෝ කෝඩ් කම මිලියන එක සීදා එක ෆොතු ගලියානේ මේ ගලමු එනුනේ ෆන්සුරන්ද දැන් අස්ලු අනින්හ වර මොහිමකම කරන ඒ සේරෝ එක ඒක තෙරෙන් බොඩන් අස්සු මේ නගාගනෝනි එක මිසක ඇල්ගොරිතමික් තින්කින් ද මිසක මේ අමුකම් මේ අහරමෙන් එක මේ කෝඩ් කුරාර විශ්ලේෂණය ගොයිත්තකා එක නෝමලි මිසක අහරමෙන් විශ්ලේෂණය එක තමයි තෆාතාද සමේ හරිච්ච මේ ගත ප්‍රෝග්‍රෑම් කරෙන්නාම ජේ වකි ගතක මිසක ද ස්ට්‍රක්චර් කර දස්කර එම ඒ ඉන්න සුඩෝ කෝඩ් ලියන් දස්කරම තෙරෙන් ෆුරතම අසේ සීදා ප්‍රෝග්‍රැමැටික් එක තින්කින් බොඩ තස්වේ දැන් ඒර එක මේ කොම්පියුටර් ප්‍රොජෙක්ට් එක දීරු ෆොරතම ඒර මේ විජුවල් බේසික් මේ එක ඉන්නන මේ මයික්‍රොසොෆ්ට් එක්සෙස් ද ඒක තේරේ එක විජුවල් බේසික් ෆෝ ඇප්ලිකේෂන්ස් ඒක කෝඩ් අනේ හැලියෝනේ දැන් මේ ෆහොන් එක කොමසරක ඒරස් එක මේ බය මේ ස්කූල් එකේ සිංගාන බය එක මේ ක්ලබ් එකේ මේ ඉස්ලාමික් සොසයිටි යනෝනියා මේ එන්වයරන්මන්ට් ක්ලබ් එකට දැන් ඒක බයෙන් අනේ මේ බ්ලොග් එකේ ඒරෝ අනේ හින්ද දැන් ඒකතරෙන් කොමසරක මේක වෙබ් ප්‍රෝග්‍රෑමින් එකතරෙන් වදවනි දැන් සීදා ප්‍රෝග්‍රෑමින් නෝ මේබි ඒක HTML CSS HA කොමසරක දැන් අනේ ඒකත මිගොස්ස මේ CSS ගොලොන් ඒරෝ මේ CSS මේ වෙබ්සයිට් හදා ඒරෝ මේ ජයිලම් මාදේ මේ වන්න chance තිබිගේ දැන් ඒරෝ බොඩන් අනේහෙන් මේ ටියුටෝරියල් දාච්චි බදා ගන්න හෙන් දස්කුරි සීදා වෙබ් ඩෙවලොප්මන්ට් දැන් ඒරෝ මේ දස්කුරෙන් එකම PHP දැන් ගොස්ස මේ MySQL එන්නෝ මේ වේරෝ WordPress අනේ යූස් කරේ දැන් සීදා HTML CSS
දැන් කොමසරක JavaScript එච්චි ඒ ගොතන් අනේහම් බොඩ වදවනේ මේකතේ ಪ್ರೊಜೆಕ್ಟ್ ಬಲಾಫ ಏನಕತೆ ಕೊರನೆ ದೋಯರ್ ಮಸಕ yes ಬಲಾಫ ದೆನ್ ಕೊಮ್ಮೆ ಸರಕ ಮೈಂಡ್ ಸೆಟ್ ಎಂಗ್ ಹೊರೆ ಮಿಸಾಕ ಮಿ ಎಸ್ ಅ ನ್ಯೂ ಬಿಗಿನರ್ ಕೋಡ್ ಕುರನ್ ದಸ್ ಕುರಾಯರು ಬೈ ಮಿ ಹಂಬುಣೆ ಹಾ ಓಕೆ ದಸ್ ಕುರಾಯರು ಮೆರಂಗಾಳಿ ಹಮಲ ಎಕ್ ತಂಕೊಳೆಂ ಅಕಾಡೆಮಿಕ್ ಪರ್ಸ್ಪೆಕ್ಟಿವ್ ವಕುಂ ಏತಿ ದಸ್ ಕೊಗ್ಗೆಂ ಏತಿ ಅಪ್ಲೈ ಕುರುಮೆ ದೆನ್ ಬೈ ಮಿ ಹಂಬುಣೆ ಎಂ ಮೆರಂಗಾಳಿ ಹಮ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ನಗಾಫ ಟ್ರಬಲ್ ಶೂಟ್ ಕುರಮುಂ ಏತಿ ಅಪ್ಲೈ ಕುರಮುಂ ಬಗ್ ಫಿಕ್ಸ್ ಕುರಮುಂ ದಸ್ ಕುರುಮೆ ಲೈಕ್ ವಾಟ್ಸ್ ಯುವರ್ ಪರ್ಸ್ಪೆಕ್ಟಿವ್ ಆನ್ that ඒක අනේ මේ දෙබෑවස ඉංගු මුහෙම කරන්නේ මෙයාර මිසාලක එක් මේ කොමසරක මේ තියරිටිකල් ගොතු මිසාලක මේ බිනි තම සූඩෝ කෝඩ් yeah so ඒ එක කොම්ම වකි ලැංග්වේජ් එක ඩිපෙන්ඩන්ට් එච්චිනු එක ඒ හම කොම්ම ලැංග්වේජ් එක සෙප්ලේ වනේ ඔන්න බේසික් මිසාක ප්‍රෝග්‍රෑම් මේ කොන්සෙප්ට් එකද දැන් එකමක අස්ලෝ මේ දායරා ගොතු ඒ වර බොඩු කම මේ හාසක මේ ප්‍රොග්‍රෑම් සෝල්ව් කරන ට්‍රබල් ෂූට් කරන දස් කරන එම එබෑ බොඩක් ඉංගෑනි හම you have to get your hands dirty hama aslo project එක අනේ work ඔක් ගෑනි එක හම එම ඒ basic theory ingifa plus එක practically misaka amille kan trouble shoot kon me problem solve koran ede basa swara muhimme boda so equally important the anakati so then furatama like you went abroad and you studied then kiyawa nimmala what was the first big project that you took on අස්සු අනහෙන් කියවන් ඔළුන් ඉරුවස් වීකට අනේ මේ ප්‍රොජෙක්ත දෙන් ඒගතුන් මී දෙහස් පනර හිසාපක ඒරු මේ මෙදේශය කියවන් හොරීරු දෙන් ඒරු ජයිලම් හොරි කියන මේ මිකොළ රාජ්‍යක දෙන් එෆාර එක මී රෙඩ් ක්‍රෙසෙන්ටුගේ මී වෙබ්සයිට් හදම් වගෙන් ඒරු මී ඉන්ඩිවිජුවල් ස්කොතක අර දෙමීහොන් අනේ බිඩුකුරි දැන් ඒති වින්වගෙන් හනේ ෆුරත මේ ප්‍රොජෙක්ට් එක ගොතද බනේ දැන් මේ රාජ්‍යක මාස්කෙත්වගේ ඉතුරුන් ඒරු එක්ක මෙනේෂය කියවන් ඔලොන් ඉරු බෙන් ඔපචුනිටි ලිබොන් ඒරු එක්කොලග හොරි මේ අම ක්ලාස්මේට් ද ඒන තුරුකෝ එක්ක මේ මැලේසියාගේ මේ බයි ප්‍රොජෙක්ට් වෙස්සන හිංග දැන් ඒක තේරෙම සම්පූර්ණක ගින මාස්කෙත්ත කුරින් එකොලග දැන් ඒ සම ෆුදේර කරංගල එක්ස්පීරියන්ස් the very interesting checkane like when you talk about opportunities misaka malaysia ga hore iruwa sama ekoluga me projects taka opportunities tang eva libe che contribute kuran compared to that me rajyang as what difference do you feel like as a software developer me ekoluga libe opportunities taka misaka malaysia ga libe opportunities taka ala kiya what do you see අනේ ඒ රස්සු මේ රාජ්‍යයන් ඇස්ස බොඩ බෙලීකි එක හම ෆෝමල්කෝ මිසාකම බිස්නස් කොත රජිස්ටර් කොෆ මේ ඉන්න එකල බිඩ් ප්‍රොසෙස්ගේ තේරේ මිසාක සරකාර මේ සරකාරක කොන්ෆරන්තකම තන්ත්‍රක ප්‍රොජෙක්ට් කරනාග දැන් ඒරදාන හැ මේ මැලේසියාක වෙච්ච බොඩ එක අනහෙන් ඉන්න මේ කනෙක්ෂන් තුරුකොන් එහ ලිබේ බයි මේ ප්‍රයිවට් මසකෙත්ත මේ එකල්ගතක දනහෙන් ඒක මේ ස්කේල්ල බලඥාම බයිගච්ච කෑගනක හම එවර්ග ස්කේල් කරන්නේ දැන් මේ ෆහොන්දෙන් මේ බොඩ රාජ්‍යකෙස් එක්ක ගින ප්‍රොජෙක්ත අන්නම ඇස්තම කිසාාවක බයි ප්‍රොජෙක්ත වර පොඩි ස්කේල් ච්ච තවස් මේ නගන් ලබ දැන් ඉනිශලී හම මෙදේශගැස් වක්කුරීර එකනි වක්කුරි දැන් රාජ්‍යයන් ඇස්ස දැන් මේ ෆොරතම මිය නනේ ජයිලමරුන්ද මීහම් ෆොරතමරනි දැන් ෆහොන් ඇති එක්ස්පෙන්ඩ් හොංගස් විහාරමියති then ekotap bala me hem work kurayaro do you feel like eveska barriers and challenges taken hore me kologa projects saw goleero විහාරමිසක කොංකාද misaka mikologa via me one thing I can talk about is like us danna me molane software development because war kuda community addo everyone knows each other so in a way ek negen halaira it's easier to solve but do you feel like okay in idea nagafa like ehm bay ko eti scale koram ma hangule dane kiyafa I don't necessarily think and then usually like misaka Malaysia gane project tang hedirus mikologa vieseka have been kind of like working by myself and misaka problem so me kankan me curious දෙකම වකි හිසාබක එක්ක මිසාක මස්කෙත්ත ගිනවගෙන් වකි හිසාබක විජේත ස්කේල් කර yeah so හිසාබන් එක්ක been අනේ me මිසාක
ජයිලම් සැක පාර්ට්නර් ප්ලස් ෆහුන් ඉතුරු ස්ටාෆුන් වෙස්නාගාගෙන් ටීම් එක්ස්පෙන්ඩ්කෝ එකගතක දැන් අනෙහෙන් විසාලක මේ බයික අයිඩිය ස්ටීල් කරුම් කන නැවි ෆරෙන්ට ඒක අයිඩන් නැසි අනෙහෙ මාකබොට මස්ස දෙක්තම අනෙහෙ also feel like maybe ideas are cheap but iti rangala execute kura bayakashe iti dibeni da it's all about the execution though. If like it's just an idea then it will just stay there though. Okay amako misaka me ode gina idea ta kis warang eggo ihena comment echita kanne da ekom kege teren waki ekawara madu bake kanne ane ultimately misaka iti success akame wani. And I think one thing that we've noticed is misaka coding when you talked about like coding tankoleng hama me gotaka bonanya vara visnafa vara gina vagusdanekane troubleshooting and ideating if you are doing it by yourself though compared to now me miharu ekka co-pilot bahura tools takaddo echita beenun koggem what do you feel like misaka your output is a software developer though eti matihevani noni like miharu tools the beenun koggen troubleshoot kuranda me time ginavehen vesiveta අනෙහි මේ බොඩන් එක efficiency මතිකන්න එක වනේ එක මේ doesn't mean එක මිසාලක ඉන්න මස්සලෙන් හල්ලු කරන් AI කාරි පුණීම it won't give you 100% රංගල answer so maybe you might get 90% of the way there so then ඉන්න තංකොල ජේ නමිල් දැන් මිසා කරංගල කොල්ල then එකමක by far ආද මිසාලක වරක් එක කූසනේ කංකා අමිල්ලය මිසාලක එම සිකුන්තකම අමිල්ල මේ රංගලු කොල්ද වෙන කහල එච්චෙහි ඒ අය දිනීම it makes like more mistakes අනක දැන් ඒති හල්ලනගේ වර කියන පහර තළුවන් ඒගොතව සාදේ බයි පහර දැන් එකම ultimately එක හම ෆුදේරක හම time මේ save කරන්නේ AI බේනුම් කුරි මිසාක එක මේ අමිල්ලෙන් එච්ච ලියලා මේ troubleshoot කරන්නේ නේග මිසාක co-pilot මේ හාලනි මේ මෙහුරිය මේ javascript file meeting රංගලු කොල්ලා output දී බලා රෙබොනීම then generate කොල්ලානේ generate කොල්ලා but you will feel like okay adi ha go he ido then a process tere gawleru you realize okay credit hus wani ado anekka baje top up kura so in that regard do you feel like as a developer miharu ekka atunda ba tankolen expensive way hangi veda the initial entry cost to being one yeah that all depends on kinatto like your code and obviously misaka AI horima maanenno komme abadu say AI beenu kuren hege do අනෙහෙන් මෙහර you can still do එක හම scratch and fetch එකෙන් එවස AI beenu no ko vesana geche dekamo මිහාර එක ඒ ඉන්න ඒ work flow misaka fuder ka boda me badlu වෙච්ච කන්නේ අනෙහෙන් ෆා කරන් දෙවත්තරක by developers මිහාර boda එක හම එවසරක අමිල්ලේ code නොක හම fully AI relay එකෙන් කොම්මෙන් AI generate කර code no ඉස්පලා හම එච් developer ඒ vibe coding vibe coding then about එක assistive tool එක ගොත මිහාරක you have some idea සීදා කියනතෝ කෝඩ් ලියම්වි but එක මොළියට එක්ක අමිල්ල නුදිය AI ලව්වා මිසාලක බයි තන්තන් කොළ ලියන් agent එක ගොතද්දෝ ඒ නුනේ මිසාලක මියන්න එරෙන් එච්චෙන් එරීම ඒති troubleshoot මිහාර මිසා කුරීක වෙජ්ජියාමෝ මේ ආම්මක මේ වගේ එච්ච හදන්න ඒගුණේ මෙම්මස් දාන මිසාක stack overflow stack overflow එක එච්ච Google කළා බලානේ එක එදැන් ඒරුම් මිසාක ඒ සොලියුෂන් නොයි දාන සීදා එක මිහක බේනවා exact solution මිහාර වෙජ්ජියාම එක සීදා stack overflow නොගොස් එක AI කාර්ය බන මෙවැනි මැනේජ් හදන්ෂේ මෙවැනි පුණිය සීදා එමීහෙක්ගේ ඉන්න ඒ මස්සලේක සීදා හම කස්ටම් කෝඩ් එක මී ජෙනරේට් වේ එම ඒ දෙබෑස්සස්ලෝ මේ මුහෙම කරන්නේ මිසාකද එක I wouldn't say misaka barrier to entry high wedge එක maybe ඒති lower කරන්න එක වී එක accessible කරන්න ද මිහාර මිසාක එක අල එවසර කෝඩ් කර නේගේ මිහක වෙස එක මීන්න මිසා ChatGPT කාල්ච එක එක මේ ෆ්‍රී ටයර්ග සම හෙද්දාන කොම සම සිම්පල් එච්ච දාන ඒතිකද එක ChatGPT mention කොල්ලීම එක මිහුන්ගේ බහුර preference වෙස් බයි මෙම්බුනේ එක anthropic
tankole rangale chat GPT atture like or some other tool, like, do you have like a preference? Do you prefer one over the other? I don't necessarily have running here me preference then ඒගස් එක්කලා එකි හම ටූල්ස්ට ට්‍රයි කුර දෙන් මිසාල්ක එම ෆහුම් මේ අර මේ ලෝංශ කරමින් ජවාපුග වෙබ්සයිට් දැ ඒති දෙටුවස් අනහැම් පුනෙඥ එක්කොක් කහල ගොතක the design was our design but the whole thing was a kind of me wipe code it was like anti-gravity use cook and the ega vechama ipa benu kore ekama seka Gemini or cloud different agents so ඒක වෙච්චියා මනෙහෙන් අනහෙන් පොඩි ස්ටැටික් වෙබ්සයිට් so there was no එහාබට issue මිසාක security issue එක කාච්චන ආස්ථානයක so ඒක වෙච්චා අනහෙන් පොඩිඥාම කෝඩ් කොම්ම චෙක් කරා කස්නජ හැම කෙනෙක් ඒ රංගල මේ මිසාක වෙබ්සයිට් ෆෙන්නුක රංගල තවන්නනේ ඒ හැම කෙනෙක් අමිල්ලේ වෙරිෆයි කරන් චරන දැන් ඒක මිසාක බයික් කහලා මේ හොන්නට කොම්ප්ලෙක්ස් එක මේ බිස්නස් ලොජික් ආච්චේ මේ හොන්න car system so I'm still kind of skeptical so e baje guarantee kurang misaka balange baje hedo ege security issue na ka henuni misaka benu awaki stand එකක් හොරි එකම රංගල මිහාර එපොරි කන්නේ ege mi US misaka e කොද sensor කරවන් AI රංගල instructions දෙන්නේ okay මියේ ආරෝ බේනු අකෝ එක්කත කීද දැන් plus සමය එක්ක මේ unit testing වර මුහිම බස් unit කොම්මස් level එක බජේ ඉන්ටර්වින් කුරන් දෝ like මේ රංගලත්තෝ මිදනි like double check කුන් හදාන් දෝ මේ test කොල්ලියම like that website and the animation website I just put like an octopus swimming ජහලියම දැන් හම ඉරකොලක් කොල්ලම generate කොල්ලා fam like an octopus swimming hama through the ocean and it looked very cool hama but on that regard ekka me waraf fahum miharu ane sunset kolla fikanne ek sora ido the video animation atido do you feel like ekka misaka a level achieve vedan he misaka me when it terms of filmmaking achieve AI beenum koggen මිහාරස රිලේස් කරය කන්න එද මිසාලක මේ චයිනස් මොඩල්ලක් කන්න මේ සන්ඩන්ස් මොඩල්ස් කන ද ස්පෙසිෆිකල එක හම මේ හොලිවුඩ් ලෙවල් මේ මූවිසච්චේ හදම් වගේ එම හදා එම ඒ ඉවංශවද ඇවට්සේ හම ඒ ලෙවල්ල දානේ දැන් අපතස් මිහම කෙටෙක් මිහම පුුණාච කන මිසක මියන ටෙක්නෝලජිය එක මිහාරුව අද this is the worst it will get ඇති ඉතුර රංගලය වානේද එම වකි හිසාාවක දාන කන්න මිසාක කොම්ම මේබේ මේ පොඩ්කාස්ටේස ප්‍රම්ට කොල්ලේම මුලි ඇති ජෙනරේටවා කාගත මෙහර සූල එක Google එල්ලම් නෝට්බුක් දෝ කම සිච්චන් හොරේ ලෙක් ටෙක්ස් to speech අනකච්ච ඒහම් බාර ටෝස්ටන් හොරේ මිහර සස් අනහෙන් maybe the technology is kind of there but do you feel like me creative process eha smooth ko danhen like AI through kom as a human misakan liar like you are a creative person I have gone through your blog wara methodically hure update kolla for like your experience and journeys and stuff so misalaka eti let's say in the future you would want it to upload to an AI would that be something you are comfortable with actually I would say Miharas have kind of offloaded some of it දැන් අනහ බ්ලොගර් රන්කුරේ පුංජස් කෑගන අහරක එම අටකල් ලෙවර් කන්න විදිිය වැනේ මිසාක මිදිය දෙයහර වෙච්ජියාමු it's mostly written by AI actually but AI and liyefa income ගවේ සස්ල AI කන්නේ ගැන ද like how would the AI know my personal life me හොරි හැචස so I just give එක හම me point forma මියාහර තේරේ මිසාක හිංගී මි හොරිහා කමකේ මී බෑතක ලියම් බේනුවනි then plus එක ඒක කුරින් අමිල්ල ලියෆෝරි හොරිහා ආටිකල් දීෆෝකේ this is my writing style so මිගත මුලි ඇති එක්ක ලිය දේශ so එකහල් ගතක අස්ස so that actually saves අනහ හම me lot of time අනහ then ega then therefore on the content is obviously my personal thoughts actually so I think already kind of AI like offloaded
but you still have like some control. Okay, miti miliyani rangalatto like am I comfortable? එක ලියපු හුන්නනි කෝච්චෙත් Yeah. So a level like a control if offload kollang you are comfortable with though. yes Yeah. So then going into miharu AIF devaraka wahaka deke vijja. One other thing is misaka when it comes to like software development as a career hama vara bayar mihum prefer kurane like the remote culture, the accessibility to work from wherever you are though. What are your thoughts on this like productivity wise like misaka work kurami had අඩ I feel like අනේ මිසක රිමෝට් කෝ work කරenya ඒක ඒ බාධක කන්නේ මිසක තේ බය so සීදා මේ developer plus මිසක හොන්න මේ supervisor දැන් අනේ ටීම් එක ගොතක work කරenya හාසක මේ I think remote කෝ වෙජියාම වර බොඩන් එබ චෙහ කන්නේ මිසක කර එච්චේ document කෝ එක මේ රංගල task ත track කෝ මේ හොරිහකම බෙලෙහෙට් රංගල එහ නෝනියාමවාගතක මිසල්ක දූකල්ලා ෆොදස් එක්ක ඒ මාක බඩයි කොමියනිකේෂන් නුගසෙන් නවානුවාගේ සෙබ තිබ දෙකම බයිඩ් ඩියෝදපර ගොඩේ හමවර රංගල බෑ මැනේජ් කූර ජවාපුගෙස් එක්ක මී හම බයිඩ් ඩියෝදපර්සිකත රික්වස්ට කොක්ගේ හම රශගතතිබෙන් රිමෝට් කොවක්කර මිහාරුසැක්ක මී මෙදේශය කියවම සෙබ රිමෝට් කොවක්කර එම ඒ ඩියෝදපග පර්සනලිටිය වෙස් කොමසරක ඕ ඒ තනෙක්ගේ ඉන්න මිසාක කල්චවෙස් බෑ මී ඩිපෙන්ඩුවේ ඒති මිසාක රිමෝට් වෝක ඇති සක්සෙස්වල් එච්චෙක් ගොත දියමුගේ දෙන් අනෙහෙන් අයිෆිල්ලෙක් මිසාලක මී ඔෆිහ තෙරේ එකකු අනිකකු අනෙහෙ ගොලිගවක් කරන එක බාදේ ඒ අනෙත්තන් කොලෙස්ස මිසාක ඉන්න එච්ච නේගුණීම එක මේක මෙසේජ් කොල්ලම බදලක කාරී චෙහක ඉන්න මිහකාරය අහාද ඕක මී කොලබරේට් කොල්ලම් යා කොලබරේට් කොළම් පසේ හන්න දෙ ඒක හම මිසක වෝක ඉතුරන් එබ ඒ බයමිහොන් එමිහො සයිඩ් හම බැක් ඉන්ට්‍රස්ට වෙස් නානතාද එබෑවෙස් එබ මිසක ඔෆිහ තෙරේක වෙච්චියම එබ ආදය කරන්න එක කනක කෑරෙන ඉතුර එච්චෙහි දස් වෙද දෙ අනෙහෙන් ඒ ගනත්තන් කොලසබ මිසාක මී අයම් ලේව මිසක හුළු මාදයක කොමදහක මාදක ඔෆිස් මෙන්න වරදව කොමියට මෙන්න බෑගඩීරවර කොලක දවාදක එක් ගඩියරම දනිට අනහෙම බේකාරයක ඒතන් කොළුව සාද එහම ඒක දෙබෑ සෙබෙක් කන්නේ do you have like a preference misaka you would ideally rather be working remotely or දාංශය බේනුම් වනේ ඒක දැ මේන කොමියටුක තංකොල කන්න මින්න පාරක එක්ක ඔෆීහොක වෙච්චා බයි පහරු එක මී ෆෝකස් කූරන් තංකොල පසේ හැවේදාන දැන් අනත්තන් කොල සාද නිසා ගේගවක්කු රැස් මිසක ඉෆයිම් ලෙෆ් එලෝන් තංකොල ප්‍රොඩක්ටිවිටි මතිවා ඉරුස්තේ බයිපාර දබයිරුස්තය දැන් නෑ based on my job ane hamisa coffee එක CTO එක ගොත I have to check එක එහෙම මිහුන් කොන්කමෙත් කරන්නේ මිහුන් like advice ති මිකන් කාස් කරේ හැම මේ by faharu මිහාර වෙච්චාම එක ඔෆිස් එක සීදා කෝඩ් කරවේ වර by far මාදු වෙසදාන what management side වෙච්ච එක yeah then එහෙම by far අනක ගේන් ඇස් ගේග maybe overnight overnight එක just රේගන් work ඒගත වෙස්දේ by far තියම් බුණේ බයි like this something I've been meaning to ask actually කොම්මසරගේ සාවෙන් හදාරන් බජහ කන්නේ මේකම මේ වර ගින මිහුම් බුණේ like software developers actually prefer working throughout the night like me all night just for then දුවල් ගඩියක කොට කොරිලස් කොල්ලා ෆානෙක් හැම රේගණු ගඩියක work කරන්නේ do you think it's like a fact or හිව මෙත්තමි and by developers වැඩ එකත මේ prefer කරාම I also don't necessarily come මේ prefer නොකර එකත work කරන එක by far මිසාලක deadline එකෙච්ච අන්නනි ඕ මේච් එක work කරාර එක දුවාද work කොග්ගෙන් මේ ෆෂාගෙන් ගොස්ස then I also don't like misaka if I'm in the zone I just want එක හම ඒ කමෙන්ට් ඉම්මන්දරග එකතන් හම ෆෂාහක එච්ච ෆෂාෆියා ෆාරකම ගොස්ස මොලි රේවස් එක්ක ගොස්තාන නැහැ ඒකමුග ගිනපාර ඒගතක්කන දනේ but I also don't necessarily like එක රේගණ එකත හේලා හොරෙක
me work kura kane and it's also not healthy kane Yeah. so bodak ane hem prefer kurani ka inna me working hours ka me work kureta maybe then hasako mihar daika muskuli war kane like me hem bunya se kamisa ka emme foretama aro me jawabu fashaking aero me ero jaidama de me ikani work kuriro gana de hasatara ashare hisab ero hama by project toga ero hama ara kudu kotere gina no fegotena eta tere literally එක කේම්ප් චාගෙන් කාලගතක තිබගෙන හම රේගන දම්වර හේලා තිබක work kuri hama Yeah. Scott then ඒ mihar almost that is like I don't know like angahar work kuri kane the mihar the air ha zwana vesna ta mihar Yeah. Jairam was talking about that experience in the previous episode. Setup kogen badige kanne work kura. yeah I'm for it yeah, it's like things one those soroya energy put in kurave nedo, but I think when it comes to individual preferences e kare kandu gadi galibe alone time kanne gekkala maybe like a distractions Yeah. madu ani kanne yeah. Something else I wanted to touch upon is misaka me you've been someone very prominent hama mihar like you've won multiple awards and hama to someone starting out their like tech career me breaking into the development industry rajyega especially konka advice me Arushad Deveni mi huna orang also ada kan tiap pun ni masa kurin doa saya komen skutja kama LinkedIn was message kali kama ti soal like me ahal then I always give this advice like me daira goto ane you still need like education background that will definitely be like advantage hasa like kurin spune me ka core concepts ingonda then everyone boda like rangalu me portfolio build koro it doesn't necessarily mean misalaka එක paid project service ನು ಕೊಮ್ಮೆ misalaka ಅಂಗೆ ರಟ್ಟೆಸ್ಸ ಕುಬುಣಿ ಮೇಣುನಿ ಮಿ family mihaka hadade HVS to then plus එක freelance project such libijja rangalu egota එක amilla mi portfolio build kuru eno එක CV ಗೆ stahadana එක timanna mioni mienu ka HS build kurime miha experience about emma emme forata malti ala mi job ka dima kuri එන්න එක hands-on experience build කරු වරම ඒ ආරම සස්සෝ මිහාර එක්ක මේ ඩෙවලොපර් නගාර එක්ක මිහොන් evaluate කරා වර පොඩ බලා එච්චන් ඒ CV එක ජාෆක මීන කොංකාලා කංකමෙත්ත කොෆ හොරිද අස ඒරෝ එක කුනිස් බණිත එක trouble shoot කරන් අමිල්ලෙන් කුමා problem solve කරන් කුමා ඒරෝ එක හරොන යකින් කේන්න නේ එක මීන එංගේ අමිල්ලය මිකංක මී කරන්ද එම එයි අස්සෝ එම්මේ මී muhimu kame gota ane bonani yeah so constantly one other thing is like war ava badalmunga enna ecche especially technology field ge gotundo yes so miha je update webs the like constantly learn new things and such though then kodako aneka kaabbosu alek kollana me oneGov platform webs waraka beenum kollinta like throughout these years yes emme fahar gasu beenu kore me eka since I do like me drone fly me had in that kind of commerce drone regulation and so I get drone permit and how them like apply oneGov through. How was your experience? And the oneGov like the platform itself is pretty I would say intuitive and I have there hama me user friendly kind of me process was the initially then මෙන්න අන්නන ඉතුර එක බියුරොක්‍රැටික් කංකන් කන්න නේද ඒක ෆුලතම ඇප්ලයි කරේ තිය හැම ෆුදේරක අවහ ඒක මේති ප්‍රොසෙස් එකෙන්දී දැන් ෆහොන් මී ඇප්ලයි කොෆ ගානක දෙතින් ඇප්ලිකේෂන් ප්‍රොසෙස් නුවේ එවසර කුරිය නොගස්සිනේ දැන් කොහම oneGov ගේ මස්සද නොකනේ ඉතින් ඉන්න ස්පෙસિෆික් ඒජන්සි එකෙන් තමයි බා මැනේජ් කරා දැන් ඒක අර මැසේජ් එකක් කංකන් කොගේ හැම ෆහොන් ඇති Korea the technology side is there but still maybe ekkala sarkar office tak misak amilleya waki standard tak kandala okay I guess half in there okay maybe working 3 days terega process launch heneda so standards asu maintain kuru wara muhim kanne so service level ga hunna standards tadda pada like the your frustrations are with yes then plus like yeah in that case also me application for sharing the half okay
මිය උසූතකි Yeah. බයිචේද මියාර ඒක බයින් applications reject මිසක මාගින දෝග මුද්දත ජහපනේ but those are also not written down again. Guidelines ka clearly ඇති පෙන්වන්න නැති. Yeah. Okay. ඕ මිසාලක එක්ක ඉන්න you know එක මේ application level දුම මිසක එක restriction දෙවිදාන තබයන වෙච්චා maybe දැන් ඒගොස් එක්ක සීදා අස්ලු අනේ ගවයිදන් අදි නැතිම කන්නේ සීදා ඒගොත මේ ජහාෆනින but general guidelines කරන්න කන්නේ මිසක mention කොල්ලන්ද බොඩන් එක්ක ඇති approve වාණි මියනි ගොතක apply කරීම අනේ ඒක general guideline බලාලන් like මිසක ඉඳ මේ guideline ටබක ගොසයි සාවිසච්ච බලාලන් do you feel like a additional step ඉනීම තංකොලන් උදගු වනිහින් apply කරාරෝ ඇති නෝනේ ඒති because අනේ if I remember correctly එක ෆෂාරෝ ඉඳ එක link එක දීපාදී එක ඉඳ එක check mark කාලෙච්චද I have read the guidelines. Yes. So I actually read the whole guideline එක චාහපෙන් ඇති so I can remember එක guideline ගහන් නැත එක ලියෆකා මීවැනි මුද්දතකශය අනේ එහොද්ද දෙවැනි ඒගතක that's also more not necessarily like a technology issue නෝනේ මෙන්න එක ඉන්න bureaucracy or policy level ke kankame issues man I feel like a technology anekaccha balayaru when it comes to the adoption misaka rajya balayaru me vara fast kon a technologies takan adopt bakure do like me even as the with the iPhone sama fudevaraka me pick up rate mati kannege me but one other interesting conversation is misaka compared to like you learned software development at a very early stage and me miharu kudin like the younger generation do you think are they more easily able to learn these things or do they have a barrier that is preventing them from learning technology like technical stuff like development and coding and etc අනේ මිහාර වෙච්ච එබෑ බට ෆසය කන්නේ වාජයට එකමසක මේ හොරිහා හම ෆ්‍රී රිසෝසස් බන නොන්දැන් ඇති දස්පුරම් බේනවා මේක වෙච්ච බට මෙහාර එකම ඒයි අයිඒම එබ ආදය කන්නේ ඒක සෙක්ක කිකපන බිරුගන්න චේතන් කොලද මිහාරක සීසන්ට ඩෙවලපර්ස් බයිම එක එක්කොන් ඒ අයි රිලයිවීම වකිසාප කුරින් එගේච්චහෙවස් මිහාරක අමිල්ල නේගේ හිසාබ එබ දෙකන්නේ බයි ෆහර එහෙම then maybe it might not be a problem also misaka ai waki sabako ane waki warakavure eti furihama wima fargi you don't necessarily even need to know how to code ka hadam benu aiche me bonan kanne da che business logic bonelima yeah so එහෙම ane ekama at this point maybe h misa troubleshoot kon sida rangalo kora vechcha definitely do need to have the technical knowledge ඒත් රංගලන් අනේ මේ හද දැන් එකම බයි මෙහෙම මිසක එක්ක වයිබ් කෝඩ් කරෙන්නා මෙහා does it even matter මිසක if you can't read the code as long as it like it works so there's also philosophical philosophical area karne but when it comes to that stage where you are like okay timanna me business logic ekka echeta dinima ayati hama full functional software like you'll do it though but as a developer like yourself misalakan if that is the reality would you be like scared okay like I am not needed anymore me hama ai throkan ehma kolle though I think still you need to have kind of misaka sida එක මේ code කරන නෙගුණ කමක වෙස් එක misaka system architect කරමුගේ මේ හොනරද අනේ මිහා misaka හසක complex නේ business logic හොන්න එක වෙච්චියම වර ගින පහර එක බොහොමතින් දාකම එක හොන්නන එක බයින් edge case තද so මිහා මිසාලක let's say the GPT කාලෙච්ච subscribe නොක බේනු කරගෙනවානද එන මිසා business ගෙල්නුමෙත්තා ඒවානි කම වරන් එක හීනුකුරා කහලා බෑවරල එක edge case so ඒ හොරිහා HSS එක නගාගනවේ HSS AI කිය so maybe AI was HT කොමෙන් එක හැම එකන වර mathematical business logic දීනීම ෆාරක හොරිහා HSS consider නොකර විදාන එම එක මේ ඉන්සානගේ හැසියත රංගල මිසාක රංගල සිස්ටම් ආකිටෙක්ට් කරවේ මිහ වෙච්චියාම ඒ හොරිහා HSS consider කොෆ as a system design කරන්න එම
skill adivis beenuwe hama egota mi creativity da den e wes eba hada ek eba ideas generate kore eba design ta hada ek war gina eba fene ek commerce me vibe code ko for eche balada fi ek commerce ka idea diben okay mi ai in hada fin eche ke da ek des the commerce emojis kahada emojis wage ka style da so ekama ko misala ka eves ekka sida e beenuwa creative waki design ka hadenya hama me sedane e ka hama sare design takadda yeah so ema e creativity bas e hama war muhim skill ka shewani when it comes to like locally me made products misaka Dhivehi GPT ka hare eche sabbala do me egg alternatives internationally of me kora like Google Gemini ChatGPT me eche sa compare kora like do you feel like okay timanna men ebajje heya internationally me eche sa compete kurang because locally wes mi hun eche ba beenum kureye hama translations and eche beenum kuraro do me is that a fear that you have misaka scale kuraro eche sa evara scale kuranje heya no we don't necessarily want to compete internationally because the product itself is like misaka rajyege market rajyege mihunna hasaka hada fin then Dhivehi GPT vejjiyam bada beenuwane rajyege misalaka beenu kura mihunna ema fase heko ekeme rangalo ane mi product gotuge eti then of course we want ek hama features hama do hantu haka mi rangalo kura then Dhivehi GPT launch kurifon miharu eba fene ek market එක වර පෑවර හම local me competitors annata then air we feel like we have kind of created එක මීගේ me ecosystem එකේ as kurim farga එවස් මේක හිතන්න නාස්ථාන කරන එක මේ දිවෙහි පහුගේ AI HS රාජ්‍යයක මේ මාකට් එක කොම්මෙ ඔය දාන එකද so එම maybe එක දිවෙහි GPT ගේ success 24 और गीना डेवलपर न विस्टनी करने है कि मी हम रंगलो काम के राज्यगा मी कोरंदा yeah then I think we are almost nearing towards the end of the conversation karne ke hisab so before we wrap things up me compared to the me rajya ka development scene before 2018 or let's say 2015 hisab balaro so mihara compare kurayro like konkahala badalta ke fennani me ඒරුග වෙච්ජ වගේ හිසාබකොන් ෆෙනගෙන් දිය කරන්නේ එක වර පෑවරු මීටදැන්ට ඩියලපර්ස එක මේ රාජ දූකෆ එක මේ බේර දියතන්ද දැන් අනෙහ මිහාර වෙච්ජයාම අයිවටසේ එක maybe I'm not sure that I might be wrong on this but රාජ්‍ය අම්බර ඇසිස් කන්නේ ගන්නේ දැන් මිහාරස්ස මේ බොඩ ෆෙන්ඩන එක මී හසක එස්සෝහිතක එබ වර බෑවර ඩියලපර්ස බැනග හස වර mati salaries tagada misaka aharo mi jawab ka misaka private companies ta mi jehani mi sarkara awada kora asako misaka salary plus ek mi talent ek hold kurum kada so ettafat arbada fene de maybe ek mi ඒරුග වෙච්ජා පහරක්ක මේ සරුකාරුග වසීපාත ප්ලස් එක සරුකාර කොන්ෆිඩන්ට් එක maybe එක එහා මච්චන් නොකන ඒරු ඩෙවලොපර් සැලරි තක so මිහාර පාරක් එක මේ විස්නුනි කරන්නේ සරකාර වෙස එක මේ රංගල ටැලන්ට් බේනෝ වෙච්චියාම එබජේ එක රංගල compensation එතෙන්ද so මිහාර වෙච්ච I would say it kind of like puts us the private sector also on notice එක ඒ level da compete කරන්න බජේ compete කරන්න මිස salary HAS so etafat anehen me developments board of me friend and war kina developers e work kore me are so itaga then seeda ek me development house ta gotuga work kura ek dedicated companies ta kuriya balafo maduhem boda maybe that might be my perception and hen erugechi amo I would personally go ek kuriya bedda so I get to see ek come back me market to go the mihar vecha we have one bit takadavaki and has staff but I have kind of noticed air odon war baver companies take mihar ko nole ane market gada ane me egata jawabu gata operate kura ane hen atun guna ka hadatin me konfunya karne me bodam me olene ki emma ek gota ko visna stay kam karne ek private sector
you know about the home say. But how would we realistically misaka ekala issue kinata like address kurani, like how can we empower private sector ka development houses ta? And then ඒක වෙච්චියාම එක මෙහා ජවාබ guys we have also been එක මිහාසකම දිවේජිපිටි ඔෆෙදුනීම අමිල්ල ප්‍රොඩක්ට් තක බොඩන් අනේ විස්නාාව එක කොම නැසරලි එක් මී සරුකාරය නොනේ මි බිඩු තකන් එහා බොඩ රිලා එනුව එක Individual projects ප්‍රජෙක්්ක රිලා නොව එක මී ප්‍රඩක්ට් බේස්කොප් ප්ලස් එක් රාජයක මාකට නෝ එක මිසක රාජ්‍යක බේරුග මාකට වෙස්මී ෆෝකස් කොක්ගේ බයිචි හද එම ඒගතුම් දෙකම ඔබෙස් එක්ක ඒ ෆශාගන්න එබ බේනුව කොමස් කාදමී කැපිටල් සෝ එබෑමි අන්නනි ඉනිශලී මිසාක රාජ්‍යයක තේරේමි ලිබේ මී මසකෙත්තකොම් එච්චඉද ඒ ටීම මිසකමයිටන් කුරෙස් පුදේරක බොඩෝ හෙඩ බේනුවේ එහම ඒති අනෙහින් මිස ප්‍රවට් සෙක්ට ගුරෝ කුරෙඥාම සරකාරම සෙක්ක මිසක ප්‍රයෝරිටී දේ මසකෙත්ත කොමසරක අවට්සෝස් කරම් මේ ප්‍රවට් සෙක්ට තේරේ ද ප්ලස් එක මී රාජ්‍යයක ව්‍යපාරිතක ඉස්කන්දය එක අදවෙස්ස බයෙන් හම සොෆ්ටිය මේ ප්‍රජෙක්්තගේ බයුලාන් කර එක රාජ්‍යක බේරුගේ ඉන්ටර්නේශනල් මිහන සුරවාද එක හම මේ රාජ්‍යයකට යොදපුරන්නව සමකුර වෙන කාල මසක එම එස් බොඩ එක මිදිවහින්න ප්‍රරටේස් කොක්ගෙන් ඒගොතන් හුළුවාදා ෆියමු ප්‍රවට් සෙක්ට කරවාන අයිල් එකක් මිහාරු කුරියාලා බලරෙක්ක රාජ්‍යයක ලෝකල් ටලෙන්ට සම්පුදේවරක ග්‍රෝ වෙජ් ද have a very good හම developers රාජ්‍යයක සෝ එගොත බලයරු මිසාක කුරියා අලා බලයර් ුඩ්ජසේ මිහාරු ලෝකලි මීලිබේ ඩෙවලප්මට හවස්තක මිලිබේ projects taddo don't you think it's increased or like korea ala balaru danghevani ane he mihar kommesar ga maduwe kanne maybe ye ඒක හස්තන කරන සක මයින්ඩ් කෝන්ස් සක දින මිහුන් තිබීම මේ යා වන්ගව කහ දෙච්ච ඒක මිහර කොම්ම ඔෆියක් බනචේ වගේ පෝටල් එච් හදාගත්තා සමස වන්ගව ගති ලයික් ලිස්ට් කනේ බට් අදවෙස්සම මේ මසකෙත්ත අනේ ආද බට් අනේ මේබී එක කුරින් අන්න ෆ්‍රිකවන්සියවර ෆාරක කොමසරක මේ මදු කන්නේ දැන් එයන් ඇඩ්‍රස් කොෆා මිසාලක මිදිහර මී ෆහකොළ මෆම් මී එම්සිල්ලො එනස්කුර එක එකොළොග වෙස්නුම් හොරි එක ඉන්ටර්නලි එච්චේ ඩියලප් නුකෝ එක දිවෙහි එම ඕවසී කුරා ගොතන් හැම්බ වකි වකි ප්‍රජෙක්්තද එක අර්සෝස් කොක්ගන්න ද ඒරහම බොඩු රස්මියත බාවාෆ දෙවස් හම කෑහටක මී දිහවරක ෆස්සරක මී හම ලෝකල් කොම්පනිස් ඒ මීමයිට කොගෙන් දේර ඇ එපලෙකුර මිහොන්න එක දෙවස පට සෙට්‍රිකට එංච දීප දෙවස ඉවන්ට දැන් ඒගෙස්නේක ෆහොන් මිකනකම වීය කිය ඒක එස්වයි සයිනවාද ඒවස් ප්‍රජෙක්ට ඇන ගුරේ කරනු එද්දේ අස ඒකාල ඉනිශේටස් රඟලු කන්න සරකාර පෝපිතකම ස්කෝරම් බට ඒගෙස එක් හම එකන ලෝංචින් සෙරමණි එකන බැවමකාදනොපද තැස්ල ඉම්පලිමෙන්ටේ පචහ කොරගන්න ඉන්දට්‍රික ඩෙක්ක ෆහුන් හීවකම මී තංකොඩෙන් හෙකතන්ත වෙස් ගිනහැන් ලෙක් ජෙන් ජෙන් ජෙන්නේ කතන්න චේතකාච්චේතද්ද do you feel like aslo me when it comes to products misaka okay hekatannin evwana libuniyo hekatannin devana libuniyo like 1 year later 2 year later a products the do they grow in the market, like do they become like well received or adopted? And I haven't seen adi to be honest rajye misaka hekatann kom fashion wecche egata seeda market එක nerege but ane hekatann might be a good chance ek like a hand developer na meet to like networking because I also went misaka kuri misaka de satara hisaboge rupees misaka startup weekend kajeda ඒරු තිබුණු වර බෑවරු කනෙක්ෂන්ස් අදස් හම එබර so that was a good experience එක තේරෙන් but සීදා එක ඒක තේරෙන් මි හදා මි product market I haven't seen because
ඒගත වෙච්ජා බෝඩන් මේ හැකතන්න ගීතරග බේනුව එකන්න කොමස් කාලා මේ එක්සලරේට ප්‍රග්‍රාම කාචද Okay, ඒර් කොමසරක දියකන්න එමසාක කුරීග වෙච්චයාම එක නිරු එක්සලරේට ඒක ඔරීදුයි ඒරු ගායනක ත්‍රීවරක මන්ස් ප්‍රග්‍රාම වෙස් දියගන්දයි ඒගම වෙස් එක සීදා අනෙහෙන් සක්සෙස්පු ප්‍රඩක්ටම් මාකෙටකන් ඇතන හපටක නොෆැනද ඒගස් වකි හිසාබකම එක නිලාරයා කරන්න ඇමි ගොඩනද එක ඒ ඉන්වස්ට කුරාණ වරද්ද වරද්ද ඒවරක ඉන්වස්ට කොක්ගෙන් කිතත් කියද ඇතරේගත ප්‍රොඩක්් පෙන්න්නා නිද ඒබෑ රාජ්‍යකදස් එහා බොඩක නෙක්කන්න නිසාක එක ඉන්වස්ට කුරන්න බයකොද සරකාර සෙබාර කොමසර මස්කතු කො මිසාලක කොයිඩු තෙරේක දියකන්න නිසක මීරී මීරිය දැට්ට was thinking දැන් ඒගසම ෆන්ඩෙන් දිබුන් කන ම හොන්න දැන් ඒගස් අම්නට එහා එවයා ඒගෙස් එක් මිසාක සීදා සක්සෙස්ෆුලි මාකෙටන් අයි කොච්චෙක්කම දැන් මේවේ එක වෙදාන කන මා එක ඇලි ස්ටේජක ෆන්ඩිං අන්නනකම එක මිකා ප්‍රඩක්් එක සක්සස් වායනට එක කොමසරක මාකෙට වෙදිරේෂන් yes especially tech වීම කරන්න එක I feel like misaka when it comes to miri me about a product at the product miharo is like me market ka ule chedda but Okay. they are not tech products so do you think adives ekka software development ke acceleration tankolen aavima adopt walid dashi kanne ekada do you feel like ඒක පහරක් වෙදාන කන එක රංගල මේ මාකෙට් වෙදිරේෂන් එබෑ කන්න එක මේ මදුවන එක ඒවර ගෙන අයිඩියස්තම් යන්නනේ මිසාලක එච්ච කොම්මස්සාන ලිස්ටිං සයිට ඕකාච දාමක වෙච්චම මිසක රාච්චක වෙච්ච මශ්‍ය රච්චකමන්නන අයිබේ මිසාලක එක් ලෙට්සේ වෝක්කුරාන ගේ මසකත කරන්න මිහක හෝද එන තැන රැන්ට් කරුන් එච්ච වික්කො ගින මිහො මිදනි දයික අයිබය දැ ආමකොම අන්න වර ගීන අයිඩියස් මාකට මෙන්න වර ගෙනච්චසකි ඒක කොමස්ක සබ් කොම්පොනෙන්ට නගාාව ඇති ප්‍රඩක්්ක හදන්න දැන් එකසෙස්සු ගින මේ පාරග ෆවන්ඩර්සන් ඩියලපර්සන්ගේ නුකරවෙස්වාදක එක කීවෙතෝ මිසාක මිහුන් අයිබේ ඇද්දානීද කොම් ප්‍රබ්ලම්මත මිසක සෝල් පුරණීද සෝ සෑක අනෙහින් අයිබේග මිසාක අයිබේ වන්න කස්ටබනු කියවත වන්නන because ඒක එම ලිස්ට් කොරාතියක ද ලිස්ට් කොරාමියෝ කියවත ඒක එච්චිට හන because එක හොරිය කස්ටමරන් එච්ච අන්නාතිද ස අස්සම අයිබෑමි කොද්දේකමකි එක් එච්ච වික්කා මීහාය ගන්න මීහාය මේ කනෙක්ටම කොද්දනද so that's the actual problem that's been solved සක අලම් මාකෙට ගන්න බයක වර බොඩ චැලෙන්ජ් ඇති බීට් කරු යා මිසක එහාවරුගේ මේ යූසර් බේස් එක කස්ටමර් බේස් එක නැතියාම ඒක එහාබඩ ඉන්සෙන්ටිව් වෙන්නේ ද බයකන් ඇති ලිස්ට් කරන්න ලිස්ට් කරා බයකස් එහාබඩ අනේ මිස කස්ටමර් වස්න දාන එහා බෑවරු මිසක ලිස්ටින්ග්ස් එක නැතියාම so එම එක කොම්ම ප්‍රොඩක්ට් එක ගේසෙබ ඒ විස්තන්ච එක what problem are you like actually solving so a ginafaram mehon nani kika it's not necessarily the technology so technology is anehamponanya irrelevant eti misalaka Facebook guru bakwendunia viber turuko wes etcha run kore vidan so as long as it's solving the problem I think that's a very good අනකච්චෙක්කන්නේ ගම නිම්මාලමුන් තංකොල මේ product level ගරංගලු ideation එක්කන්නේ ගම ගැන because not everything because the customer is not looking for a technological solution necessarily though yes looking for a solution though yes so I think it's a good takeaway kannne gam for our listeners and viewers as well so thank you Arushad a lot for coming on the show yeah thank you Hama for the opportunity yeah